Николай Егорович үтүө күнүнэн. Онтон биһиги бүгүҥҥү кэпсэтиибит арааһа оҕолорго, төрөппүттэргэ олус дириҥ ис суолталаах буолара буолуо дии саныыбыт. Уонна онтон Кэскил, Юность Севера, Чуораанчык уонна Колокольчик оҕо сурунааллара, норуодунай суруйааччы Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйын аатынан аатын сүгэр, дьоһуннук сүгэр. Билигин сурунааллар, хаһыаттар тиһигин быспакка бэчээттэнэллэр. Онтон биһиги бүгүҥҥү кэпсэтиибит чуораанчыгар ийэ баттаатахпытына литературнай наһаа үчүгэй халандаар баар. Бу халандаар кэпсииринэн Николай Егорович бу муус устар ыйга 75 сааһын көрсөр эбит. Ол иһин онтон чуораанчыктар ааттарыттан оттон биһиги ааптарбытыгар, аҕа доҕорбутугар уонна сүбэһиппитигэр тон нууччалыы биһиги консультаммыт диибит, ханнык баҕарар улахан проектарбытыгар литератураны ааҕыыны кытта сибээстээххэ биһи Николай Егоровиһы кытары бииргэ үлэлиибит. Николай Егорович, Амма Аччыгыйын туһунан Кыратык кэпсээн ааспаккын ээ, Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйын туһунан оттон биһиги бу быһа сибээстээхпит да буоларын быһыытынан дии. Нох. Николай Егорович Мординов бэлэм буолкай күлэлиир таҕына мин аан бастаан устудьуоннуу сылдьаммын кыра зарисовка курдук суруйан бараммын көрдөрө тиийбитим. Онно ким баар этэ? Иннокентий Ларинович Өртүкөп. Ону ааҕа түһэн баран һин тыллаах өстөөх киһи эбиккин ыл киэсээ көр эрэ бу киһини диэтэ көрөн баран туох өссө туох хоруйлардаахын аҕалан көрдөрөр эрэ диэбитэ ол курдук билсэн турабыт диэххэ наада олох дьиҥнээх билсиибит ол иннинэ буолланы биһи иккис оскуола үөрэнэ куорат иккис оскуола үөрэнэр тахпына Дьөгө Дьөгүрүс Алексеев билиилээх историк биһиэхэ литературнай куруһу биэрэр этэ Чуораан диэн Ол ону ол куруһуокпутугар мин староста этим уонна ол куруһуокпут илиинэн суруллар сурунаал таһым. Ол ону биир кэпсээни суруйбуппун кимҥэ тиэрдибит, Николай Гурьевичка тиэрдибит этэ. Ону Николай Гурьевич ону ааҕан баран кыахтаабыт точно сирбэтэх курдук этэ, ол гынан баран өйдөөх сүбэнэн маны биэрбитэ, суругунан ыыппыт этэ. Ол онно мин ол суругун хата билиҥҥээҥҥэ диэри дьиэ дьыбатахпын кыайан ханыбын ол бастакы кэтэхтэн висии курдук тон дьиҥнээх көсүүм болон ол кырыы баҕайы ити билиҥҥи ити художественный музей ат ат баран оровно билигин ити правительство дьиэтин уһугар эбит. Быычыка чөкө баҕайы кыра мас дьиэтэ. Ол онно киирэн кэлбиппэр ону олох ыал курдук олорор дьоннор эбиттэр. Олох эбиэт саҕана быһыылаах эбит били өйдөөтөхпүнэ. Бэлэм буоллар. Бэлэм буоллара. Ол онно дьэ барбакка эбиэккэ барбакка иккиэн олороллор, үлэлии олороллор эбит. Ол онно киирэн көрдөрбүппүн. Дьэ ол ол онтон улахан уонна мин киниттэн туох быһыытын ол айымньытынан билэн боҕо буоллаҕа. Уонна кэнники бу суруйааччы буолан баран уонна биир дойдулаахпыт аатым буоллаҕына мен Николай Егорович диэн онон күлүү кинэр кини миигин бэрэ Николай Егорович эн эдэр киһини уларыттар эрэ ааккын хайдах эрэ куһаан баҕайы диир оҕонньор ону ола киһиттэн ылла да аатын хайдах уларытыаҕай ону Ол иһин дьэ били псевдоним ыланнар үчүгэй буолсун. Билигин оттон Урсун диэмминэн барыта биллэбин. Ол бастаан бэчээтинэрим хаҕан миэнэ Чаҕан диэн псевдонимым. Чаҕан диэн. Онно бэлэм буолга мин 61 сыллаахха сэттис кылааска үөрэнэ сылдьан бастакы хоһооммун бэчээттэппитим. Ол онно 15 саастаахпар. Сөп, ити курдук эбитчи. Онтон буллаҕына мин илиибэр бу саха суруйааччылара оҕолорго уонна якутская детская литература диэн Захарова кинигэлэрин көрдөрөбүн. Онтон билигин биһиги маннык диэн Николай Егоровичтан ыйытыахпын наһаа баҕарабын. Оҕо билиҥҥи кэмҥэ оҕо литературатын тула Суруйааччы, прозаик уонна бу эйгэҕэ айа, айар-тутар киһи туох дии саныырыҥ буоллар? Оҕолорго аналлаах айымньылар хайдах айыллыахтар, айыллыахтаахтарый? Түһүү баар дуу, тахсыы баар дуу, инникини хайдах эрэ сылыктаан көрөргө сүбэлээн дуу, игин биэриэҥ эбитэ дуу? Итиннэ олох биһиги саха литературата итигинэн баран олох идэтийбит. оҕо суруйааччылардаахпыт. Урукку кэмҥэ ити Көстөкүүн Туйаарскай курдук холобура. Уонна сорох өттүнэн Петр Тобуроков да курдук барытынан Тимофей Сметанин курдук оҕо суруйааччылара баар. Уонна мин тон убайым Василий Торбукин диэн бар. Оҕолорго анаан суруйар киһи. Онно оҕо суруйааччытын быһыытынан суруйааччы оһуйугар кини киирбитэ. Ону этиэххэ наада то билиҥҥи кэмниҥи буоллаҕына мин ааттыам этэ кими Куорсуннааҕы ааттыам этэ. Куорсуннаах этэ бэйэтин остуоруйаларын таһынан остуоруйа суруйар, дьиктилээх остуоруйалары суруйар уонна оҕолорго аналлаах ити оло билиҥҥи кэм ирдэбилинэн, билиҥҥи кэм жанрынан, фэнтези жанрынан ити муус ырай диэн кинигэлээх, үрдээх үчүгэй ааҕыллыа, ааҕыллымтыа. Уонна ити кыра кыра тыгын диэн Маленький принц диэн тылбаастаабыта үрдээх үчүгэй эмиэ оҕолор бүтүн аан дойдутугар ити кыыс ити өттүнэн эмиэ барда. Ол сынан инник уонна биир Мусияна Сосина диэн баар. Ол кыыһы мин эмиэ туохту оло оҕолорго үрдээхтик хайдара барар барар кини суруйар. Онно биһиэхэ ити оҕолорго анаан суруйар билигин баар ки дьоннортон мин курдук эмиэ хаастаах киһи Көстөкүн Сосин. Көстөкүн Сосин этиэххэ кини анаан менен оҕолорго улахаттарга таһаттар бүстө кинигэтэ да уохпаччааҥҥа дири. Эмиэ тон биэһэн сыл туолбута бу ааспыт сыл. Оҕодоҕун онтон биллэн туран инникитэ буоллаҕына оттон мен наабартан Хаамай талааннаах дьонтон эрэ ол оҕо суруйааччыта диэн хайдары кыратыта сатыыр наадата суох. Тоҕо диэтэххинэ хаамай талааннаахтара дьон кэннэрэ бэттэрэ, сүрэхтэрэ чугаһа оҕолорго анаан суруйаллар. Холобур тиэ Сметанинын курдук киһини. Дэлэҕэ Сметанины Семен Данилов улуу саха диэ дуо. Онон ти бэт талааннара күлүм кэлэн ааспыт дьоннор оҕолорго үрдээх биэрэллэр. Онно биһиэхэ ардыгар ол дьэ суруйааччы буолбатах оҕо суруйааччы диэн өссө хайдары кыччата оҕус этээһин баар ол сыыһа. Тоҕо диэтэхпитинэ биһи оҕолорбут билигин биллэн туран оҕо хаачыстыбата олоруйда көрөн турдахха туохтан да хаалсыбаттар барытын тута сылдьаллар. Мин Бу билигин даҕаны компьютер эҥини, улахан төлөпүөнү эҥини билбэппин. Онтон сиэннэрим, хос сиэннэрим бааллар. Олох хата билигин 5-6 аастарыгар билэллэр. Бэйэбит хайдах эрэ билбэт ээлээллэр. Не де күллэрэллэр. Онно оннук ити ити оҕолорго буолан арый атыннык ити ким хайысхатын куту тутуохтарын наада. Курсуна хайысхатын куту оҕолорго суруйаллар кэм фэнтези да буолуон сөп. Уонна ити кэнники дьиктилээх остуоруйалар диэн суруйбута этэ, таартарбыта. Ити курдук буолан инник оҕолор наһаа сонургуллар эбит. Уонна ити кини үчүгэй аан дойду бастыҥ эмньеларын тылбаастаан, сахалыы тылбаастаан, миитэн мииппыта принц диэн туох диибиний диэн, ону принц диэн тыгын диэн буолар диэбит. Ону те таһааттаран да билигин аатырыһыт. Наһаа үчүгэй аха. Сөп, онно Антон буллаҕына хайыахха маннык Николай Егоровичтан онтон биһиги иһин биир бу эйгэҕэ онтон ааҕыы диэн дии ааҕар ыччаты иитии, ааҕар нацияны үүннэрии, ааҕыы култууратын тэрийии, оҕо ааҕар эйгэтин сөптөөхтүк хайдах тэрийиэххэ сөбүй диэн Иннэ хайдах билигин олох аахпат диэн ама киһи этиэн эппэтэ буолуо дии. Ааҕыыны биһи хайдах көрөбүтүй билигин? Ааҕыы култууратын хайдах үрдэтиэххэ Үчүгэй айымньы дьигинэн оннук ытан хаалбыта диэн суох. Хин биир хин биир тахсар. Ол били кими Агния Бортону хайдах Чуковскайы эҥин хайдах билигин тохтохун хуоҕай маршалы барыта иһин биир ити тылбаастаналлар да бэйэлэрин тылларынан да тахса тураллар. Онон ити бэйэтэ тардар. Мин булан этибин табаарыһым баар Василий Иванов диэн суруйааччы. Ол киһи буланна син сааһырда миигиттэн өссө аҕай хоҕус киһи. Ол киһи буланна анаа менен эмэ оҕолорго суруйар туох да күн уотун туттум диye бастакы кинигэтин мен өссө рецензия суруйбутум оччолорго. Аспирантура үөрэнээччим. Ол онон кини тахсыбыт үрдээх үчүгэй баҕайы кырдьык да күн уоттаах, кылгас баҕайы харыс эрэ курдук кээмэйэ кыра. Билиҥҥи оҕолору эмиэ итинник уонна дьиҥнээх уус-уран өттүнэн дириҥ киһини тардар кини суруйуох. Суруйдахха оҕо тоҕо ылыммат буолуоҕай, ылынан баҕа буолла. Онон итинник билиҥҥи оҕолорго туох өттүн Урукку курдук дьэ остуоруйаларбытыгар иҥмитигэр биһиэнэ ардыгар туох оҕус буолааччы. Урукку подход, дьэ классовай подход, идеологическай подход сыһыан даҕаны син биир өтөн тахсар урукку суруйууларга. Билигин инньэ гиммэккэ тураҥҥын күнүн-дьылын тохтообокко кимҥэ да туһаайбакка эрэ ханнык баҕарар үйэҕэ сөп түбэһэр суруйуохха сөптөөх дии. Онтон дьиэ кэргэҥҥэ ааҕыыны Дьиэ кэргэҥҥэ ааҕыыны оттон дьиҥинэн төрөппүттэр бэйэлэрэ салайыахтаахтар. Ол урут биһи аҕана мин ийэбинээн биирдэ иккиэйэҕэр олорбуппут ону атын киһибит суох этэ. Онно кини буоллаҕына хоһоон суруйар. Кыра бай үөрэхтээх, биэс кылаас үөрэхтээх. Чочолорго баар улахан буолуо биэс кылаас үөрэх. Ну хоһоон суруйар. Түксэ билигин отол миэхэ иһин дьайбыт эбит. Тоҕо диэтэххэ мин ону төрдүскэ бэһискэ сылдьаммын аҕалаабытым. Ол, ол, ол үтүктүү аҥардаах хоһооннору. Ол онно ийэм тохтур этэ, ааҕар этэ хоһооннору. Уонна була Киһи оҕо оҕотуттан эбит. Мин онно ким даҕаны биһи балаҕаммытыгар өссө сылдьар да киһи өччө суох. Ону нэдиэлэ аайы бэйэм бэйэбэр хаһыат таһаарар этим. Ол таһаараммын тэтэрээт лииһин буду икки лииһигэр буду куруйан аата уларыйа сылдьар сардаҥа буола саһарҕа буолар гын оннук. Ону була умнан кээспитим кэннэ биирдэ табаарыһым отучча буолан көрсөн бараппыт. Эн оҕо эрдэххиттэн дьээбэ киһитинэ хаһыат таһаараргын өйдүүгүн дуо дииллэр. Ону ол курдук ол киһи бэйэтин ыраланар дуу хайдах да быһыылаах. Ол төрдүс бэһис кылаас оҕото иннэ гына сылдьар били санаатахха. Иннин оттон ийэм тоҕоро ол ити хаһыакка туохха киирбитим ол куруһуокка оскуола куруһуогар даҕаны улахан пионер дыбырас куруһуогар да сылдьыбытым. Онно барытыгар Эргэлээххэ дьыбытым. Ону барылары ыстаарыста барыстары туох чэ кудук сыһыаннаах буолан тахсар. Сөп. Чэ, уонна Николай Егоровичка түгэнинэн туһанан диэн буолбатах. Бу күн бэҕэһээ биһиги баҕа санаабытын Кэскил оҕо бэчээтин кыһата биир саамай улахан бырайыага литературнай лото диэн буолар. Дьиэ кэргэҥҥэ оонньонуллар. 12 хонуулаах, 72 хаартылаах. Манна онтон аһа үчүгэй баайтык Николай Егорович сүбэһит быһыытынан кэлэн көрөн, сүбэлээн барбытын төһө кыайарбытынан классификациялаан Саха Республикатын үөрэҕин министиэристибэтигэр баар оҕо ааҕыахтаах литературагын испииһэгэр сөп түбэһиннэрэн, онно олоҕуран таһааттарбыт литературнай лотуобутун Николай Егоровичка аҕа сүбэһиппитигэр туттарарбытын көҥүллээн. Махтал.